pomarańczowego i tyle. Kurde, rzeczywiście idzie ciężko. Hejka wszystkim w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zobaczycie coś, czego jeszcze nie było na naszym kanale, a mianowicie zakładamy koła flat trackowe, dokładnie opony flat trackowe do Speedbike'a MRF-a TTR 140 i zobaczymy, jak sobie poradzi jako mini żużlówka, także zapraszam do oglądania i idziemy już do warsztatu, żeby pokazać wam, jak je zakładamy, a później jedziemy na tor. Witam was tutaj, wasz ulubiony bohater z ostatnich odcinków. Jest to Karol i już na samym wstępie mamy błąd, a mianowicie chłopaki myśleli, że do RC zakładamy te koła flat trackowe, a nie jest to niestety prawda. I teraz trzeba koło odkręcone już zakręcić. Będzie git, Karol? Będzie git, będzie jeździło. Będzie jeździł? No to git. Ściągaj ten łańcuch i teraz trzeba przełożyć tarczę. Wiertarkę, a nie śpię. Jakby miał to bym czytał. Tylko bardziej spokojnie, żeby nie rozbił gwintu. O, poszło? Nie. Zaczynamy od odkręcania. O, poszło. Tu już gwint jest rozjebany. Ha! Nie mów tak nawet. I nie mów tak nawet. Fajnie mamy Chińczyki do Chyba dobrze, przecież się nie odkręci. w Polsce. Jeden robi, trzech patrzy. Witamy w Polsce! I w którą stronę to się robi? Ty się serio to pytasz? Ja nie wiem, tak jak czujesz. Że mam stronę się śrubkę odkręcić. Ej. Okej, udało się. Patrzcie, jest teraz już tutaj dwóch mechaników. Jestem ja i Karol. Szkoda, że tylko się na nas wydziera. Bargielo rękawiczki co założył, to nie w twoim stylu. Ginekologa bawię dzisiaj. No, chyba tak. Ale nie mamy nowych tych blaszek, nie? Okej, udało się Założymy odkręcić. te. I wyciągam teraz, tak? Nie wiem. Bargieju tutaj gina blaszki. Mamy wyciągnięte koło. Proszę bardzo. No może tym pojedziemy na tor, nie będziemy się czaić. Wow, nawet cię utrzymuje. Nie, ja nie siadam na to jeszcze. Chyba nie chcę próbować. Tak więc teraz odkręcamy. Co to jest, skarbie? Tarcza hamulcowa to jest. Okej, odkręcamy Dźwignia tarczę. hamulca. Odkręcamy tarczę hamulcową. Na motorze. To będzie ciężkie. Uważaj, bo jak rozwalisz gwint, to tego nie odkręcimy. Co nie? Dobra, Takim sprawdzę, może reakcją. są jakieś... Dobra, ten jest trudny do odkręcania, więc... Okej, ten też jest ciężki, więc ten nie. Nie odda całe koło, że to szybko jest skręcone. Okej. Brzydka ciemna robiła. To już nawet nie jest Ty, bo to się śmieszne. nie tylko na YouTube'a nadawało, tylko na inną stronkę. No. Na pomarańczowego i tyle. Albo na niebieskiego, na OnlyFansa. Stękanie. Ale były wyświetlenia, bo nie podpowiedzi. Nie dam rady, Karol. Pomóż mi, matku może. Możesz pomóc? Matku może. Matko, nie chodź, miły. Masz, kręć tutaj, a daj tamto. Okej, dzięki. Zdarzyli się. Teraz ja będę zdejmować łatwiejszą robotę. Dokręcaniem. I się później koło odkręci, bo tak słabo dokręcę. Co? Bargielo z jakimś cudem odkręcił, proszę. Dało się. Widzisz, że on tam ma jakąś specjalną metodę tam ma. No i nawet nie ukręca gwintu. No, Patrzcie, jak szybko kręci. Widać, że... on ma doświadczenie. Widać, że klucz kiedyś już trzymał w ręce. Nie to co? Dobrze, że mi Amatorzy białego chlebka. Tutaj szkrabzilla. Dobra, może to nie jest dla was takie śmieszne jak dla mnie, ale... Jak ty tak mocno dokręcasz, jak Przecież ty nie założyłaś blaszki nawet. Przecież ona nie założyła blaszki, Bargielo. Ale nie wierzę, Boże. Dlaczego? Mamy godzinę czasu. Dobra guys, popełniłam błąd, bo nie dałam Krytyczny. domu, to jest błąd. Do zwolnienia, do zwolnienia. Przejmujemy kanał, mam. Nie dałam blaszki, niestety. I muszę jeszcze raz to zrobić. To jest syzyfowa praca w tym momencie. Już tylko tak dzisiaj nie jeździła jak robisz, bo...
Tam Godzilla na kole ze startu po sprzęgle. Spokojnie, guys, ja dzisiaj nauczę się driftu na trykowych i skończę jak Krzyku w jednym z ostatnich odcinków. Tak się nie stanie, ponieważ będę miał ochraniacze na kolanach, które mnie uchronią od ewentualnych złamań. Co tam Bargiel? To tutaj nie wejdzie, stary. Nie wejdzie? Nie założysz klocka na tarczę, bo blokuje koło, a potem blokuje tarczę. No zobacz sobie, no spróbuj sobie. Tam nie wcisnął. Podobną sytuację miałem Tam nie niedawno. wcisnął i tam nie wcisnął. Może to Możesz jest... inny zacisk do tego. Nie Bargielos, ja tam tak samo odstawałem. Trzeba Tak. klocek wyciągnąć. Przyszedł szef. Szef wszystkich szefów. Kierownik, mieć kierownika. Kierownik tej roboty. Tutaj, w tym momencie jest... O! Kierownik. Kierownik przyszedł, to widzicie co się dzieje. Nie, bo kurde. Dobra, śmiejesz się z niej, ja sam co robić. O, widzisz? Widzisz w końcu! Dobra, możecie sobie mówić co chcecie, ja nie muszę nic zrobić. Nie, piątkę przynieś. Czyli widzicie, pierwszy tip jaki wam możemy dać to odkręcenie klocków. What do you think about this situation, Max? Ja pi... Monster. Teraz, o, widzisz? Kopuj to jest... A! Nie butem, bo mi paluchy. Dobra, dawaj. Nie wiem, że na szpital pojadę. Jak ci poszło, Karol? Wyśmienicie. O, widzę, że jeszcze robota nie jest skończona, ale już jest blisko. Już możemy zobaczyć jak się prezentuje Marefik na flat trackowych oponach. Margielo, no i jak tam ci poszło? W końcu się udało po przejściach. Trzeba było klocki z przodu skręcać, żeby założyć koło, bo nie dało się założyć tarczy w klocek, ale jest dobrze. Także maszyna jest już gotowa do jazdy, można śmigać. Nie wiem co to za firma. Co, rachunków nie płaci, wody nie ma. Ekstremalne warunki. He said that I'm old lady. Because I said I am a girl and he said I'm tak kur... You are an old lady. Jak widzicie, dojechaliśmy tutaj w jakieś takie nowe dla was miejsce, bo na pewno przez ostatnie 2 lata go nie było na naszym kanale. I będziemy testować koła flat trackowe tutaj. Później przeniesiemy się na tor, ale na razie jesteśmy tutaj, więc pokaż jak się skacze, Karol, na tym motorku.
Unlucky, you don't speak the same language. Wow! Mordeczki, właśnie przyjechaliśmy na tor, na którym będziemy próbować swoich sił na mini żużlu, tak to nazwijmy. Wykorzystamy do tego ten oto motocykl Kajo 140 TTR i zobaczymy, jak poradzi sobie na torze prawie jak żużlowym, prawda? Także zobaczmy, jak chłopaki się rozgrzewają tutaj. O Jezus. Co tam się stało? Łańcuch chyba spadł. Co ty gadasz? Patrzcie, co tutaj się dzieje. Akcja ratunkowa. Karol jeździ na żużlu, a tu łańcuch spadł. Chyba. China Power. A tak dobrze mi szło. Co się stało? Popatrz sobie. Dobra, Bartek, trzeba to założyć i tyle. Musimy to jakoś założyć, stary. Spadł łańcuch, guys. Co? No? Wytłumacz mi teraz jedną rzecz, patrz to. Nie ma coś. Zębatka idzie tutaj, jak jest przed cały do środka? Nie wszedł przecież cały do środka. Opona go pociągła chyba. Poczekaj, podjadę do przodu, to powinno się przestawić. Chyba już dobrze mi szło. Teraz nie? No teraz lepiej. Teraz było zajebiście. Trzeba ten łańcuch pociągnąć i on wyjdzie. Teraz ja nie pojadę tym motorem. Co lepiej jest? Trochę strach, no ale jest git. Coś mi się tak wydawało, że mamy za luźny łańcuch. Ale myślałem, że objeździ jeszcze dzisiaj. Pani Biegnie nasza pomoc. mechanik. Mamy tutaj jakiś kurde. O kurde, rzeczywiście A idzie ile ciężko. szukamy? Że to tak nie wiedzie. A jeszcze nie koło i tak tu nic nie da. Da ci, bo go powinien w tą stronę i się puści łańcuch trochę. I podjedźcie do przodu. Uważaj na paluchę, żeby ci nie ciągnęło. Łańcuch jest za luźny. Już słyszałem, że wcześniej skrzypi. Nie, no nie jest luźny No łańcuch. właśnie dziwne, że spadł. Dobra, jeździć, trenować. Jeździ. Pokaż, jak to się robi pierwszy. No pokaż. Wiktor do mnie podchodzi, bo mi nie wychodziło. Siadł na motor, pokazał, mówi: ty, ale to się łatwo robi, nieważne, że już od dziecka ćwiczę, ale to się łatwo robi. Skarby, nie wiem, że to wygląda. Fajnie się Pokaż, chyba jeździ, co spróbuję nie? No zajebiście się jeździ, szczerze mówiąc. Tak? No. Polecasz każdemu taki feedback do nauki mini żużla? No tu się jednak siedzi trochę inaczej, inaczej jest stopka. Inna jest to budowa motoru, ale myślę, że do nauki takiego Na początek, wiesz. jakiegokolwiek ślizgu, żeby poczuć o co chodzi, no to myślę, że coś to mogłoby dać. To teraz twoja kolej, zobaczmy jak Karolowi pójdzie. Wiemy, no, Powiem ci, że szerzej się lepiej jedzie, bo jest równiej. Teraz jedzie szybciej, niżej, ale nie bokiem. Bargielo, musisz sobie najechać szerzej i z mniejszych obrotów. gościu, co ty do mnie mówisz? Bargielo wczoraj noc nie Siepie przespana. łapami. Serio, aż tak cię bolą ręce? No patrz to, Beton, rzeczywiście. beton, no. Ale fajnie się tym jeździ. No fajnie się tu Lepiej niż na torze zwykłym. Śmiesznie. Lepsza frajda, no. Ej, No. mówię Karol, że ty możesz jeszcze być żużlowcem. Tomasz Golob zaczął jak miał 19 lat. Dobra, wygram ze wszystkimi.
przydałby nam się jeszcze drugi motor do wyścigów. No fajnie by było tutaj. Mordeczki, przyszła pora na pierwszą naukę jazdy w ślizgu, tak? Tak to możemy nazwać? No, albo driftem. Dokładnie. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy dam radę chociaż na jednym tutaj zakręcie tak przejechać. Ogólnie dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć nas na motorze żużlowym z silnikiem od Pitbike'a na tym torze. Może uda nam się coś takiego zmontować i stworzyć taki odcinek. Dajcie znać w komentarzach. Dawaj! Będziesz driftował? No co, ty nie umiem. No to skarby, jak to się robi? No, musisz, patrz, daj motor. Jedziesz se tu powolutku. Czekaj, no czekaj, no do zewnętrznej, jedziesz se po zewnętrznej tutaj. No i jak to się robi? Stawiacie nogę, dodajesz gazu na dwójce i jedziesz bokiem. I musisz poczuć ślizg. Czyli mam jakoś położyć ten motor, odwrócić w jakąś stronę? No to nachylić się w lewo i dodać gazu i powinno się poczuć ślizg, że koło fyra. I wtedy będzie tak jakby leciało bokiem. No i się tak nachylić tu, gdzieś mniej więcej. Nachylić się na tą stronę. Tak. No ale najważniejsze jest to oparcie się tak trochę na tej nodze. To nie, Tak? to nie jest tak, że bez nogi się tu pojedzie, tylko trzeba używać tej nogi, żeby wejść w ślizg. Okej, no to spróbuję. No. Z tymi wszystkimi informacjami spróbuję to zrobić. Dawaj, dawaj. Najpierw na jedynce chyba, no nie? Kurde, no jak jedziesz tutaj to na dwójce. Czego? Ale może ja chcę najpierw miejsce jakoś. Jedź, spróbuj tak, nie musisz się tym też biegu. To jest normalnie. Czyli ta noga ma być tutaj, po lewej stronie. Tak, chyba że skręcasz w prawo, to w lewo. Drog też, no. Aj! Możesz sobie nawet delikatnie ze snegła zejść, żeby zerwać trakcję. Aha. No już lepiej, tylko spróbuj sobie jechać tak, nie musisz aż tak szybko jechać, żeby wejść tym ślizgiem. Im jedziesz wolniej, tym masz później większy zapas mocy, żeby jechać dłużej. Aha. O kurde. Powiem wam szczerze, że jest to dla mnie coś zupełnie nowego i nigdy w życiu nie próbowałam jechać takim driftem na motorze i w sumie pierwszy raz poczułam coś takiego i jest to mega super uczucie. Ten motor nadaje się do tego w 100%, w sumie to jest bardzo mała pojemność i no tak naprawdę nawet jak mnie zawija, tak jak zobaczyliście przed chwilą, to mogę puścić gaz i się wyratuję, a jakbym próbowała pierwszy raz jeździć na 500 na żużlu, to raczej bym się nie wyratowała z czegoś takiego. Victor, this is interview. How are you feeling today? I feel so much better. Bike feels smooth, tires are very good here, track conditions are great, weather is great. What more to say? How's the hand feeling? Hand is great. I don't feel anything now. I'm very happy about it. Mi
się ta zabawa bardzo spodobała. Sami widzieliście, że bardzo chętnie tutaj jeździliśmy. Całkiem to wychodzi i tak naprawdę nie spodziewałam się, że w ogóle uda mi się dzisiaj zrobić ten ślizg, ale się udało. No i co? Dzięki, że nas oglądaliście. Pamiętajcie, żeby zostawić subika, jak jeszcze tego nie zrobiliście, żeby być na bieżąco z filmami, a my się już z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!